Haleluya. Bapa yang ada di surga, terima kasih buat pagi hari ini Tuhan. Father in the hemel, thank you for this morning. Dank u voor uw genade en uw goedheid, Heer. Terima kasih Tuhan untuk kebaikan-Mu dan anugerah-Mu. Dank u dat we hier samen mogen zijn in uw aanwezigheid. Bahwa kami ada pagi hari ini bersama-sama dan Engkau hadir di tengah-tengah kami. Dank u voor de nieuwe, schitterende dag die u aan ons gegeven hebt, Heer. Terima kasih untuk sebuah hari yang indah yang Engkau berikan kepada kami hari ini, Tuhan. Het is weer een dag om u te danken, een dag om u te loven en te prijzen, Heer. Satu hari lagi Engkau berikan kepada kami untuk kami mengucap syukur kepadamu, kami bisa memuji, menyembah dan memuliakan Engkau. Het is een dag om ervan te genieten, Vader. Hari di mana kami bisa menikmati hidup kami hari ini. Terima kasih Tuhan. We willen onze gezinnen zegenen, onze kinderen, Heer. Kami mau memberkati keluarga kami, anak-anak kami. En dank u voor ons samen zijn. Terima kasih untuk kebersamaan kami. Heilige Geest, u bent welkom om te doen wat u van plan bent te doen, ook deze morgen, Heer. Roh Kudus, selamat datang. Kami mempersilahkan Engkau untuk melakukan apapun sudah Engkau rancangkan untuk Engkau lakukan pada pagi hari ini. In de machtige naam van Jezus Christus, uw wil geschieden, ook deze morgen, Heer. Halleluja. Amin. Dalam namamu yang maha kuasa, kiranya jadilah kehendak-Mu pada pagi hari ini atas kami. Haleluya. Amin. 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 Ya, kita akan sama-sama memuji Tuhan pagi hari ini. Atas kebaikan Tuhan. Haleluya. Wat door mijn gedachten gaat en wat mij te wachten staat, wilt u dat ik achterlaat bij u, Jezus? Want ik kan bij u terecht, doe ik wat u mij zegt. Want wat door mij is weggelegd door u is goed. Vandaag is de dag die u geeft en ik ben dankbaar en blij dat ik leef. Vandaag is de dag die u geeft, dankbaar en blij dat ik leef. Ik hoef niet bang te zijn voor morgen, ik houd mij aan u vast. Vandaag is de dag. Mijn angst laat ik achter mij, mijn twijfels zet ik opzij. Ik leg mijn verlangens bij u neer, Jezus. Want ik ben bij u terecht, nu doe ik wat u mij zegt. Want wat door mij is weggelegd, door u is goed. Vandaag is de dag die u geeft en ik ben dankbaar en blij dat u leeft. Vandaag is de dag die u geeft en ik ben dankbaar en blij dat u leeft. U hoeft niet bang te zijn voor morgen, want ik houd mij van u vast. Vandaag is de dag. Vandaag is de dag die u geeft en ik ben dankbaar en blij dat u leeft. Vandaag is de dag die u geeft en ik ben dankbaar en blij dat u leeft. Ik
yours, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me is good, is good. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I don't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today is the day. Oh, I putting my fears aside and leaving my doubts behind and giving my hope and dreams to you, Jesus. I'm reaching my hands to yours, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me is good, is good. Today is the day you made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today is the day. Oh, oh, oh. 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 I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. And all my days I live for you. And I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. All my days I live for you. And all my days I'll live. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm giving you my fears and sorrows. Where you lead me, I will follow. Trusting in what you say. Today is the day. Oh, today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry about tomorrow. I'm giving you my fears and sorrows. Where you lead me, I will follow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I required for life, God has given me. I know who I am. We are the chosen generations, called for to show His excellence. All I required for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. I know who I am. That He is I am. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I'm looking
working in power. I'm working miracle. I live a life of favor. Cause know who I am. I'm working in power. I'm working miracle. I live a life of favor. I know who I am. We are the chosen generations. I want to soar in excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. We are the chosen generations, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. I know who I am. I know where I am. I know who I am. Who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I'm working in makeup. I'm working miracle. I live a life of favor. I know who I am. I'm working in power. I'm working miracle. I live a life of favor. I know who I am. I'm working in power. I'm working miracle. I live a life of favor. I know who I am. I'm working in power. I'm working miracle. I live a life of favor. I know who I am. Oh, I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am holy. I am righteous. Oh, I am so rich. I am beautiful. I'm working in power. I'm working miracle. I live a life of favor. I know who I am. I'm working in power. I'm working miracle. I live a life of favor. I know who I am. I'm working in power. I'm working miracle. I live a life of favor. I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. When you see His glory, I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. When you see His glory, I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. And when you see His glory, I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Oh, can you see His glory? I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Oh, can you see His glory? I know who I am. Can you see His glory? I know who I am. Can you see His glory? I know who I am. Oh, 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 I know who I am. Oh, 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 I know who I am.
Ya, di dalam Tuhan kita tahu siapa kita. Kita adalah pemenang. Kita adalah milik Yesus. Kita lebih dari segala pemenang. Kita adalah mujizat Tuhan nyatakan untuk dunia ini. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. And you are mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I was running and you found me and was blinded and you gave me sight. You put a song of praise in me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. And you are mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put the songs of praise on me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. Oh, I know. Oh, I know. I know. I know. I know. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. And you are mine. Jesus, you are mine. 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 I'm forgiven. I am forgiven. I'm accepted. I know who I am. I am secure. I'm confident that I am loved. I know who I am. I am alive. I've been set free. I belong
shelter me. Lord of my life, you are my secret place. Lord of my life, I love you. Lord of my days, I trust in you. Living beneath the shelter of your wings, my heart sings. When I am lost, you find me. All of my need, you shelter me. Lord of my life, you are my secret place. Clothe me in your presence, Lord. Draw me near to you. All my heart I long to give to you. Living to be near you, Lord. I long to see your face. Lord, forever you're my secret place. Lord of my life, I love you. Lord of my days, I trust in you. Living beneath the shelter of your wings, my heart sings. When I am lost, you find me. When I'm in need, you shelter me. Lord of my life, you are my secret place. Clothe me in your presence, Lord. Draw me near to you. All my heart I long to give to you. Living to be near you, Lord. I long to see your face. Lord, forever you're my secret place. Clothe me in your presence, Lord. Draw me near to you. All my heart I long to give to you.
peace, you're my rest, you're my secret place. You're my secret, you're my rest, you're my secret place. Halleluja. Oh, dank u Vader. Het is een voorrecht om uw kinderen te mogen zijn, Heer. Terima kasih Tuhan, ini adalah suatu anugerah kami bisa menjadi anak-anak-Mu. Het is zo zalig om uw kinderen te zijn en onder uw hoede te mogen zijn, Heer. Enak sekali menjadi anak-anak-Mu Tuhan di bawah perlindungan-Mu. Vader in de hemel, dank u. We geven ons leven volledig in uw hand, Heer, ook deze morgen. Terima kasih Tuhan buat pagi hari ini, buat hidup kami, dan mari tuntun kami semua saat ini Tuhan. Spreek tot ons, tot elk hart aanwezig, Heer. Mari bicara di setiap hati kami yang hadir. Dank u voor uw aanwezigheid in ons midden, in ons leven. Terima kasih untuk kehadiran-Mu di tengah-tengah kami saat ini dan di hidup kami semua. In Jezus' machtige naam. Dalam nama Tuhan Yesus yang berkuasa. Halleluja. Amen. Amin. God bless you. Tuhan berkati. Amen, amen. We geven de tijd aan de spreker vandaag. Saya berikan waktu buat pembicara hari ini. Ika ya, yang bicara, yang khotbah. Puji Tuhan. Amin. Amin, amin ya. Next time. Iya. Goedemorgen iedereen. Selamat pagi semua. Het is leuk om jullie allemaal samen te zien. Senang sekali bisa melihat kalian semua. Zien jullie het scherm goed? Apa kalian bisa lihat layarnya dengan baik? Oké. Ik had deze week in mijn hoofd, of God had mij toch bepaald bij het thema van purpose, van doel. Minggu ini Tuhan kasih tema di hati dan pikiran saya, yaitu tujuan ilahi. En de liederen die we daarnet gezongen hebben, was ook over, ja, ik weet wie ik ben. Dan tadi kita sudah nyanyikan lagu yang mengatakan, saya tahu siapa saya. En ja, dat als je weet wie je bent, dan weet je ook wat het doel of wat je doel zou kunnen zijn. Jadi kalau kita tahu siapa kita juga akan bisa tahu apa tujuan ilahi yang Tuhan kasih di hidup kita. Maar er zijn veel mensen die niet weten wat hun doel is. Tapi masih banyak orang yang belum tahu apa tujuannya, tujuan hidup mereka. Ja, waarom ben je eigenlijk hier op de aarde? Masih ada yang bertanya, kenapa saya ada di bumi ini? En dat kun je eigenlijk wel leuk illustreren aan de hand van een vis op het droge. Ini kita bisa mengambil contoh ilustrasi seperti gambar yang ada di layar, ikan yang ada di tempat yang kering. Ja, God heeft een vis geschapen
in een plaats waar hij goed gedijt, waar hij goed kan leven. Jadi Tuhan itu menciptakan ikan di tempat di mana dia bisa punya hidup yang baik. En je kan zoveel spreken tot de vis die in het gras ligt. Ja, het gras is toch zo zacht, kun je er niet aan gewoon raken. Kita bisa bicara panjang lebar sama ikan yang ada di tempat yang kering itu, bisa bilang, tempatnya kan enak ya, tempatnya kan lembut ya. Maar dat zal nog altijd geen goede plaats zijn voor die vis. Tapi sebaik apapun perkataan kita itu, tempat yang itu bukan tempat yang baik buat ikan. En er kan nog een profeet langskomen of wie dan ook langskomen. Ja, kun je toch niet genieten van die plaats, want het is zo lekker zacht. Sampai ada nabi pun yang diutus ke tempat itu yang mulai bilang tempatnya enak, lembut, tapi itu bukan tempat ikannya. Ja, maar het is niet de plaats van de vis. Een vis die voelt zich springlevend in het water. Karena ikan itu akan benar-benar menjadi hidup saat dia ada di air. En zo heeft God eigenlijk ook voor ieder van ons een doel ook in het leven. Begitu juga Tuhan sudah membuat satu tujuan di hidup kita masing-masing. We kunnen door het leven gaan en voelen dat het eigenlijk niet zo goed gaat. En dat kan een teken zijn dat we nog niet in Gods perfecte plan zitten. Kita bisa saja sudah mulai menjalani hidup kita, tapi kita mulai merasakan bahwa mungkin itu belum sesuai dengan rencana yang sudah Tuhan berikan buat hidup kita. Maar God heeft voor ieder van ons unieke dingen gegeven. Karena Tuhan sudah memberikan suatu hal yang unik buat kita masing-masing. En ja, dat is soms niet gemakkelijk om te vinden. Dan memang kadang nggak gampang untuk menemukan hal-hal ini. Want eigenlijk in de wereld is iedereen op zoek naar iets. Maar zonder God is alles van tijdelijke aard. Alles is vluchtig, is vanity. Karena semua orang di bumi ini sedang mencari sesuatu, tapi kalau dalam pencarian itu tidak ada Tuhan, itu akan berlalu begitu saja, sekejap saja. Ik was deze week aan het lezen in het boek Prediker. Minggu ini saya baca di kitab Pengkhotbah. En ik wil daar een paar versen uithalen. In Prediker 1 vers 14 staat het volgende. Ik heb alle werkzaamheden gezien die er onder de zon plaatsvinden. En zie, het was alles vluchtig en najagen van wind. Jadi ada Pengkhotbah 1 ayat 14. Aku telah melihat segala perbuatan yang dilakukan orang di bawah matahari, tetapi lihatlah segala sesuatu adalah kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Prediker, dat is aangenomen dat dat eigenlijk koning Salomo is die dat geschreven heeft. Jadi Pengkhotbah itu ditulis oleh Raja Salomo. En hij had eigenlijk alles wat zijn hart maar kon verlangen. Dan Raja Salomo itu kita tahu dia punya semua yang dirindukan oleh hatinya. En hij had heel grote wijsheid van God gekregen. Dan dia menerima hikmat yang begitu besar dari Tuhan. En hij zegt eigenlijk, hij begint eigenlijk zijn boek van ja, ik heb alles gezien wat er eigenlijk te zien is. En het besluit is, alles is vluchtig en najagen van wind. Dan dia memulai kitab Pengkhotbah ini dengan mengatakan bahwa dia sudah punya semuanya, tapi semuanya itu adalah sesuatu yang sia-sia. Mensen die op zoek zijn naar rijkdom, mensen die zoeken naar blijdschap.
Jadi orang-orang yang mencari kekayaan, mencari kesenangan, Ja, iedereen is eigenlijk op zoek naar iets, maar zonder God is het allemaal alsof je de wind aan het najagen bent. jadi setiap orang itu mencari sesuatu, tapi tanpa Tuhan itu seperti menjaring angin. En hij drukt ons ook met het neus op de feiten, in Prediker 3 vers 20, dat we uit het stof zijn en ook terugkeren naar het stof. Dan pengkhotbah juga membawahi bahwa ada waktu untuk lahir, ada waktu untuk meninggal, ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk mencabut yang ditanam. Dus vers 20 staat er eigenlijk dat we allen naar één plaats zijn, allen uit het stof en ze keren allen terug tot het stof. Dan di ayat 20 dikatakan kedua-duanya menuju suatu tempat, kedua-duanya terjadi dari debu dan kedua-duanya kembali menjadi debu. We zijn eigenlijk met niks gekomen in de wereld en we nemen ook niks weg uit deze wereld. Jadi kita datang ke dunia ini tidak membawa apapun dan begitu juga saat kita meninggalkan dunia kita tidak membawa apapun. Ja. Dus ja, alles wat je verzamelt hier en ja, dat is allemaal van tijdelijke aard natuurlijk. Hè? Jadi semua yang sudah atau sedang kita kumpulkan sekarang di bumi ini itu sementara saja. En het leven is kort. Dan kita tahu hidup ini pendek. Als we dat vergelijken met de eeuwigheid, waar we samen met God zullen zijn, is het heel kort hier het leven op aarde. Kalau kita bandingkan dengan kehidupan kekal yang dari Tuhan, maka kehidupan kita di bumi ini sangat pendek sekali. Maar toch heeft God een plan met iedereen's leven. Tapi Tuhan punya rencana buat semua kita. Hij heeft een specifiek doel voor iedereen. Dia punya rencana yang benar-benar spesifik sekali ya buat kita masing-masing. En Jezus als voorbeeld sprak daar ook over in Lucas 4 vers 43. Dan sebagai contohnya Tuhan Yesus bilang di Lukas 4 ayat 43. Maar hij zei tegen hen, ik moet ook andere steden het evangelie van het koninkrijk van God verkondigen, want daarvoor, en in het Engels staat er for this purpose, ben ik uitgezonden. Tetapi ia berkata kepada mereka, juga di kota-kota lain aku harus memberitakan Injil Kerajaan, sebab untuk itulah aku diutus. Dus het doel van Jezus onder andere was het evangelie, het goede nieuws van Gods koninkrijk verkondigen op aarde. Jadi tujuannya adalah untuk memberitakan Injil Kerajaan Allah di bumi ini. Ja. Dus ja, als Jezus een doel heeft, wat is ons doel dan? Jadi kalau Tuhan Yesus pun punya satu tujuan, pertanyaannya apa tujuan kita? Wat is Gods doel voor iedereen? Apa tujuan Tuhan buat kita masing-masing? Er is eigenlijk een algemeen principe dat eigenlijk voor iedereen geldig is. Dan ini adalah satu prinsip yang umum yang buat kita semua. En dat is jullie wel bekend, dat staat in Mattheus 6 vers 33. Dan ini harusnya kita udah tahu, ada di Matius 6 ayat 33. Maar zoek eerst het koninkrijk van God en zijn gerechtigheid, en al deze dingen zullen u erbij gegeven worden. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. En vers 34 staat er, wees dan niet bezorgd over de dag van morgen, want de dag van morgen zal voor zichzelf zorgen. Elke dag heeft genoeg aan zijn eigen kwaad.
Sebab itu janganlah kamu khawatir akan hari besok, karena hari besok mempunyai kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Dus hoe kunnen we ons doel vinden? Ik denk dat we eerst God op de eerste plaats moeten zetten en eerst zijn koninkrijk moeten zoeken. Jadi bagaimana kita menemukan tujuan kita, yaitu yang pertama, carilah dulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Ja, en een beetje eerder in het hoofdstuk staat er in vers 20 het volgende. Maar verzamel schatten voor u in de hemel, waar geen mot of roest ze verderft en waar dieven niet inbreken of stelen. Want waar uw schat is, daar zal ook uw hart zijn. Dan di ayat sebelumnya di Matius 6 pasal 20 ayat 20 dikatakan, tetapi kumpulkanlah bagimu harta di surga ngengat dan karat tidak merusakannya dan pencuri tidak membongkar serta mencurinya. Karena di mana hartamu berada, di situ juga hatimu berada. Ja. Dus in Prediker zag Salomo dat ze allemaal dingen aan het doen waren, maar dat was allemaal vluchtig. Jadi di pengkhotbah tadi dikatakan Salomo bahwa semua orang sedang mengerjakan sesuatu, mencari sesuatu, tapi itu semuanya kesia-siaan. En Jezus zegt hier in Matthäus dat we schatten moeten verzamelen in de hemel. Dan di Matius 6 ini Tuhan Yesus bilang kita harusnya mengumpulkan harta kita di sorga. En dan staat er verder in het vers dat we daarnet gelezen hebben, dat we eerst het koninkrijk van God moeten zoeken en zijn gerechtigheid. Dan setelah itu dikatakan bahwa carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. En als we dat doen, gaan we inderdaad schatten verzamelen in de hemel. Dan saat kita melakukan yang dikatakan tadi, yaitu maka kita akan mengumpulkan harta di sorga. Ja, dus eigenlijk als we God volgen en doen wat in zijn woord is, ja, dan verzamelen we schatten in de hemel. Jadi saat kita mengikuti Yesus dan melakukan apa yang dikatakan di firman-Nya, itu sudah berarti kita sedang mengumpulkan harta di sorga. In een ander Bijbelvers staat er ook, wat je gedaan hebt voor de minsten van mijn naasten, heb je voor mij gedaan. Dan di ayat yang lain dikatakan juga bahwa apa yang kita lakukan buat orang-orang lain atau keluargamu itu seperti engkau sedang melakukannya untuk aku, untuk Tuhan Yesus. Als je iemand gekleed hebt, als iemand eten gegeven hebt, als je iets goeds gedaan hebt voor iemand, dan doe je het eigenlijk ook voor Jezus. Jadi saat kita memberikan seorang pakaian, saat dia butuh pakaian, beri makanan saat dia butuh makanan, itu kita sedang melakukannya buat Tuhan Yesus. En dan gaan we ook schatten in de hemel verzamelen. Dan itu juga berarti kita sedang mengumpulkan harta kita di surga. Ja. Ik heb ook nog het eindvers van Prediker hier genoteerd. Dat is Prediker 12, vers 13. Saya juga mencatat Pengkhotbah 12 ayat 13. Salomo als conclusie heeft dit neergeschreven. De slotsom van al wat door u gehoord is dit. Vrees God en houd u aan zijn geboden, want dit geldt voor alle mensen. Dan kesimpulan yang ditulis Salomo di kitab Pengkhotbah adalah akhir kata dari segala yang didengar ialah takutlah akan Allah dan berpeganglah pada perintah-perintahnya, karena ini adalah kewajiban setiap orang. Ja, dus eigenlijk na alles wat Salomo gezien heeft, komt hij tot de conclusie dat God op de eerste plaats moet zijn. Jadi dari semua yang sudah Salomo lihat, dia sampai pada kesimpulan yang di ayat 13 ini. Want als we
alles doen voor onszelf, maar niet voor God, dan is het allemaal nutteloos eigenlijk. Karena sebenarnya kalau kita melakukan sesuatu walaupun sudah melakukan banyak hal tapi bukan kita lakukan buat Tuhan, itu sama artinya dengan sia-sia saja. Oké, dus dat is nu het algemeen. Maar de vraag is nu, hoe ontdek je persoonlijk goddelijk doel? Jadi itu tadi secara umum, dan sekarang bagaimana kita bisa menemukan rencana Tuhan di hidup kita. Ja, ik ben ervan overtuigd dat het niet altijd gemakkelijk is. Saya percaya bahwa nggak selalu gampang menemukan hal ini. Maar er zijn toch een aantal punten dat het gemakkelijker kunnen maken. Tapi ada beberapa hal yang bisa memudahkan kita untuk menemukan rencana ilahi Tuhan di hidup kita. Dat kan gaan over je werk op dit moment, of over wat je naast je werk allemaal doet. Bisa saja melalui apa yang sedang kita kerjakan saat ini, apa pekerjaan kita. God heeft ons geschapen met een unieke persoonlijkheid, hobby's, gaven. Jadi Tuhan udah ciptain kita dengan ciri-ciri kita yang khas, yang unik. En als het niet echt past met hoe je bent, dan ga je ook niet echt gelukkig voelen. Dan saat kita ciri-ciri ini nggak begitu pas dengan yang sudah Tuhan ciptakan buat kita, maka kita akan bisa merasa nggak terlalu bahagia, nggak terlalu senang. Ja, ik heb hier genoteerd, luister naar je ontevredenheid. Als je niet goed voelt in iets, kan dat een teken zijn dat je nog niet op je plaats zit. Jadi misalnya kita nih sedang merasa kurang puas, kurang senang, bisa jadi kita berarti belum di tempat kita yang sebenarnya, yang sesungguhnya. Er zijn natuurlijk ook altijd mensen die nooit tevreden zijn, maar dat bedoel ik niet. Memang sih ada orang-orang di luar sana, bukan kita, yang selalu merasa nggak senang, nggak puas, tapi bukan itu maksudnya. Nee, maar je gevoel kan ook wel zeggen van oké, het is toch nog iets dat ontbreekt. Ik zit nog niet op mijn plaats. Jadi kadang tuh di hati nurani kita ada yang bilang ini belum tempat saya, bukan buat saya. En je kan zeggen, je moet niet alleen naar je gevoel luisteren, ja, dat klopt. Maar als je eerst Gods koninkrijk zoekt, dan ben ik van overtuigd dat God ook je zal geven wat je graag hebt. Memang ada yang bilang, jangan selalu cuman dengerin perasaanmu, kata hatimu, tapi saya yakin sekali kalau kita terlebih dahulu mencari firman Tuhan dan kebenarannya, maka pasti kita akan menemukan di mana tempat kita yang sesungguhnya. Want God kent ons beter dan wie dan ook. Karena Tuhan itu tahu siapa kita sebenarnya, lebih dari orang lain tahu kita. En Hij wil ook dat we gelukkig zijn. Dan Tuhan itu selalu mau kita senang. Ja, dus als je nog niet helemaal gelukkig voelt op de plaats waar je zit, kan het zijn dat God een ander doel heeft. Jadi kalau misalnya kita merasa masih belum terlalu puas, senang, belum puas dengan keadaan kita, bisa jadi Tuhan masih punya rencana lain yang lebih lagi buat hidup kita. Ja. Een andere hulplijn is ook luisteren naar wat anderen soms zeggen. Dan penolong yang lain untuk bisa menemukan rencana Tuhan di hidup kita adalah mendengarkan apa yang orang lain katakan. Want soms is het gemakkelijker voor anderen om te zien waar je gelukkig in bent dan voor jezelf. Karena kadang tuh dengan kacamata orang lain mereka bisa lebih melihat apa kamu sedang bahagia, sedang puas dengan dirimu sendiri atau enggak. Het kan zijn dat sommigen zeggen, ja,
ik zie als je mensen aan het helpen bent, dat je daar helemaal van straalt, bijvoorbeeld. Hè. Misalnya nih, ada orang lain yang bilang, wah kalau aku lihat kamu lagi nolong orang lain, kamu itu berbinar-binar kayaknya. En als dat het geval is, dan ligt daar misschien je doel. Dan kalau misalnya hal ini yang terjadi di hidupmu, bisa jadi tujuan hidupmu adalah untuk menolong orang lain. Ja, dat heeft ook een beetje verband met het volgende. Hè. Luister naar je gaven. Hè. Wat heb je allemaal gekregen van God? Ya, contoh penolong yang lain juga adalah melihat, mendengarkan kelebihanmu. Your gifts, gaven, ja. Ja, ik weet het niet, ja. Iya, kelebihanmu. Ja, misschien, ja. Dus ja, talenta. Apa Om? Ja, talenta, ja. Sorry. Ja, naar je talenten, ja, dat is juist. Hey, God heeft dan ieder van ons talenten gegeven, gaven gegeven. Jadi Tuhan sudah kasih kita talenta masing-masing. En ja, het is soms een levenslang traject om te ontdekken wat het allemaal is. Dan kadang untuk tahu apa talenta kita itu perlu perjalanan hidup panjang. Ja, dus je gaat gaandeweg steeds meer en meer ontdekken waar je gaven zijn en God kan je nieuwe gaven geven. Dan dalam perjalanan ini kita bisa mulai menemukan apa talenta kita atau bahkan mendapatkan talenta yang baru dari Tuhan. Ja, als je iets aan het doen bent, dan ga je het ook merken. Ja, dit is toch een van mijn sterktes. Hier ben ik goed in. Dan saat kita misalnya sedang melakukan sesuatu, kita mulai melihat dan merasakan, oh ini ternyata talenta saya, kelebihan saya. Ja, en als je dat merkt, ja, dan is dat ook deel van je doel eigenlijk. Dan saat kita bisa memperhatikan kelebihan ini, talenta ini bisa menjadi salah satu tujuan Tuhan dalam hidup kita sebenarnya. Ja. En wat God ook aan ons gegeven heeft, zijn passies. Dan hal lain yang menolong juga saat kita bisa tahu pasti kerinduan kita, apa kerinduan yang Tuhan taruh di hidup kita. Ja, wat doet je hart sneller kloppen? Kerinduan apa yang buat hati kita itu tiba-tiba sangat tiba-tiba senang banget, bersukacita banget. Ja, waar word je echt blij van? Hè? Waar kan je over blijven vertellen? Pada saat kita dengan sangat sukacita menceritakan tentang hobi kita, tentang kerinduan kita. Want al die zaken heeft God ook in ieders hart zelf gelegd. Karena hal-hal itu sudah ditaruhkan oleh Tuhan langsung di hati kita masing-masing. Als we iets graag doen, dan wil dat eigenlijk zeggen, ja, God heeft dat eigenlijk ook al in ons hart gelegd, heeft ons zo gemaakt. Dan jadi kalau kita suka melakukan sesuatu tanpa ada paksaan, itu adalah yang sudah Tuhan ciptakan kita seperti itu. En dat kan ook al wijzen op, oké, dit is Gods doel of niet. Dan itu juga bisa mengarahkan apakah ini tujuan Tuhan buat hidup kita atau enggak. Er is ook een quote van A.R. Bernard. Where your gifts, talents and abilities meet a human need, therein you discover your purpose. Dus in het Nederlands, waar je gaven, talenten en mogelijkheden een menselijke nood tegemoetkomen, daarin zal je je doel ontdekken. Ini ada satu quote dari A.R. Bernard, dikatakan di mana kelebihan-kelebihanmu, talenta-talentamu, dan keahlianmu bisa
bertemu atau bersatu dengan apa yang dibutuhkan oleh orang-orang, maka disitulah kamu menemukan tujuan dari hidupmu. Dus is wel ik vind dat wel een mooie quote. Hè? Dus where your gifts, je gaven en je talenten en je mogelijkheden, als al dat samenkomt en je gaat daarmee een nood tegemoetkomen, daarin vind je je doel. Jadi saya pikir ini quote yang sangat bagus saat kita bisa menyatukan talenta kita, keahlian kita, kelebihan kita untuk melakukannya buat kebutuhan kemanusiaan, maka kita bisa mendapatkan tujuan hidup kita di situ. Ja. En natuurlijk kunnen we niet alles van het begin weten. Memang kita mungkin nggak akan bisa tahu sejak awalnya. We kunnen dat illustreren aan de hand van golf. Saya bisa memberikan contoh dengan gambar padang golf. Ja, ik weet dat papa nu bezig is met golfen, dus dat is wel toepasselijk. Hè? Saya tahu ayah saya sekarang sedang senang lakukan olahraga golf ini, jadi sangat pas sebenarnya. Je hebt een startpunt en je hebt een eindpunt. Jadi di padang golf ini ada start point dan ada end point. En het doel, voor de mensen die het niet zouden weten, is om de golfbal in een gat te krijgen waar de vlag staat. Jadi tujuannya adalah untuk bisa memasukkan bola itu di lubang yang ada benderanya. Maar de weg kan soms lang zijn. Tapi kadang untuk bisa memasukkan bola itu jalannya cukup panjang. Je ziet soms als je aan het begin staat niet waar de vlag staat. Kadang kita di awalnya belum lihat di mana sih bendera itu tempat ada lubang buat masukin bola ini. En zo is het ook in ons leven. Als we ergens op een punt staan, kunnen we niet altijd zien waar is het dat Gods doel ligt. Jadi begitu juga di hidup kita. Kadang saat kita baru mulai, kita belum bisa melihat apa sih tujuan Tuhan itu buat hidup kita. Misschien ligt het achter de bocht en kunnen we het nog niet zien. Mungkin ada di balik belokan itu, jadi belum kita lihat. Maar wat doe je dan in golf? Je gaat de bal dichter brengen naar het doel. Dan kalau di padang golf ini, kita akan mulai mengarahkan bola ini lebih dekat lagi ke tujuannya. En dan ga je naar de bal wandelen en zie je misschien van dat punt wel de vlag staan. Jadi kita mulai berjalan ke di tempat di mana bola itu sedang berada, dan mungkin saat di situ kita bisa mulai melihat, oh di sana tuh benderanya yang ada lubangnya. Dus vrees niet als je nog niet direct het doel ziet, maar stap voor stap zal God ons dichterbij brengen. Jadi jangan takut, jangan khawatir kalau kita belum bisa melihat langsung tujuan hidup kita, tapi langkah demi langkah pasti Tuhan akan mengarahkan, membawa kita ke situ. En ook terwijl we toch over golf spreken, die bal kan ook in het water belanden of in de zandbak belanden. En dat zijn allemaal hindernissen onderweg. Dan kalau kita lihat di foto ini, di gambar ini, ada air, ada pasir, bisa jadi bola itu jatuh di pasir atau di air, itu adalah lambang dari rintangan-rintangan yang harus kita bisa lalui. Dus het is niet altijd van een leien dakje. Het gaat niet altijd gemakkelijk in het leven. Jadi nggak harus selalu berjalan dengan lancar di hidup kita. Ja, er kunnen hindernissen zijn, maar dat wil niet zeggen dat we dan toch dichter bij het doel kunnen komen. Jadi bisa aja ada rintangan-rintangan yang akan membawa kita lebih dekat kepada tujuan. Ja, en vertrouw erop als je God steeds blijft zoeken
en eerst zijn koninkrijk zoekt, dat je al de rest zullen gegeven worden. Sekali lagi Michael, maaf. Dus vertrouw erop als je Gods koninkrijk eerst zoekt. Jadi percayalah saat kita mencari terlebih dahulu kerajaan surga dan kebenarannya, Ja, dat al de rest je ook zal gegeven worden. maka yang sisanya pasti akan ditambahkan buat kita. Ja. En dan kan het zijn dat er soms hindernissen of zijwegen zijn, maar als we terugkeren naar God, zullen we zeker ons doel bereiken. Dan mungkin ada rintangan-rintangan, tapi percaya saja bahwa pasti Tuhan akan membawa kita tepat sampai ke tujuan. Amen. Amin. Ja, dat was wat ik wou delen. Jadi itulah yang mau saya bagikan saat ini. Halleluja. Dat was een mooi voorbeeld. Ini satu contoh yang bagus. Misschien kan ik nog benadrukken in verband met golven. Mungkin saya bisa menambahkan lagi yang berhubungan dengan golf ini. Je krijgt een golfbal in je hand. Jadi saat kita main golf, kita dapat bola yang ditaruh di tangan kita nih. En je hebt ook verschillende clubs. Raketclubs. Dan ada juga berbagai macam bentuk dari alat untuk memukul bola golf ini. Ja, namanya golfclub. En je moet inderdaad oefenen en weten met welke club je die bal moet slaan. Dan kita harus bisa tahu dengan alat golf yang mana yang harus kita pakai saat itu. Het is afhankelijk van de afstand, van de richting, van je doel. Jadi itu tergantung alat golf yang kita pakai itu tergantung dari jarak, bentuk bola, dan tujuannya. Oh, gitu. Belangrijk in deze spel is. Yang penting dari permainan golf ini adalah. Ten eerste, je moet veel oefenen. Yang pertama, harus banyak latihan. Dus je talenten moet je beoefenen. Jadi talenta kita harus dilatih. Ten tweede, je moet steeds maar doen. Yang kedua, harus tetap melakukannya. En dus ten derde is het woord volharden en gefocust zijn. Yang ketiga adalah dengan tekun dan harus bisa fokus. Dus als onze focus goed zijn en naar het doel gericht zijn, zullen we het wel behalen. Kalau kita bisa fokus dan benar-benar terarah tujuannya, maka kita akan bisa mencapai tujuan kita. Zoals Michael zei, zijn er inderdaad veel hindernissen in de golfbaan. Yang seperti yang Michael bilang tadi, memang di padang golf ini banyak rintangan-rintangan. Er is een bunker, dat is een zandbak. Jadi ada bunker, ada tempat pasir. Er is een vijver, water, waar je bal gaat verliezen. Malah ada air, kolam-kolam kecil di mana ntar bolanya bakal bisa hilang. Je hebt struiken waar je bal ook gaat verliezen. Ada semak-semak juga yang bisa membuat kita nggak temuin lagi bolanya. En dus het is nu de kunst om al deze dingen te kunnen vermijden. Dan ini butuh suatu keahlian untuk bisa menghindari rintangan-rintangan ini. Of te kunnen leren hoe wij deze hindernissen kunnen overwinnen. Dan
bagaimana kita bisa belajar untuk bisa menghindari rintangan-rintangan tersebut. Dus als je in een zandbak zou terechtkomen bijvoorbeeld, hoe, welke slagen moet je doen? Jadi misalnya nih, bolanya jatuh di pasir itu, kita harus bisa tahu gerakan apa yang harus kita lakukan. Zo is het ook met onze reis in ons leven om Gods doel te kunnen bereiken. Begitu juga dengan perjalanan hidup kita untuk mencapai tujuan Tuhan di hidup kita masing-masing. Dat we steeds moeten volharden. Bahwa kita harus tetap bisa tekun. Zoals gezegd wordt, dus gefocust op het koninkrijk van God. Dan bisa tetap fokus di kerajaan sorga. Dus elke dag is een oefening voor elk gelovige. Jadi tiap hari itu adalah suatu latihan buat tiap orang percaya. En God heeft eigenlijk ons al de potentie gegeven dat we meer dan overwinnaars zijn. Dan Tuhan sudah memberikan kita suatu potensi bahwa kita adalah lebih dari pemenang. Dus ga gewoon door en hem vertrouwen. Jadi maju terus dan taruh imanmu, kepercayaanmu terhadap Tuhan. Amen. Amin. God zegen. Tuhan berkati. Mooi Terima kasih, woord. Michael. Firman yang benar-benar bagus, baik. Amin. Amen. Siapa mau tutup doa? Siapa lagi kalau bukan Ika? Oke. Tuhan Yesus, terima kasih buat firman-Mu, terima kasih kami diajar, ditegur untuk bisa bagaimana kami bisa menemukan tujuan hidup kami di dalam Engkau, tujuan-Mu dalam hidup kami. Ajar kami untuk bisa mencari terlebih dahulu kerajaan-Mu dan kebenaran firman-Mu dalam hidup kami. Dan saat kami melakukannya, Tuhan, kami percaya bahwa janji-Mu bahwa Engkau akan menambahkan hal-hal yang lain dalam hidup kami. Terima kasih Bapak Roh Kudus, kami benar-benar manusia yang tidak bisa apa-apa, tapi saat Engkau yang mengajar kami, menuntun kami, maka kami pasti akan bisa mencapai tujuan ini dalam hidup kami. Dan kerajaan-Mu dan nama-Mu yang dimuliakan melalui hidup kami masing-masing. Terima kasih Tuhan buat saudara-saudara seiman kami, buat pemimpin-pemimpin kami yang Kau taruhkan dalam hidup kami masing-masing, yang bisa menuntun kami untuk mencapai tujuan ini Tuhan. Karena kami semua adalah satu di dalam Engkau, kami adalah anak-anak-Mu yang sangat Engkau kasihi. Dan biarlah Tuhan, melalui semuanya ini kami bisa memakai semua talenta-talenta, kelebihan-kelebihan, dan keahlian-keahlian kami untuk menyenangkan hati-Mu, untuk memberitakan kabar baik tentang Injil-Mu, kerajaan-Mu buat orang di sekitar kami, bahkan keluarga kami. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami minta doa ini. Amin. Amen. Amin.